Bankada CNRT kestiona ho deklarasaun governu nian kona-ba pasaporte mate ne'ebé autoriza bele halo viajen ba estranjeiru. Deputadu husi bankada CNRT, Gabriel Soares, levanta kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira semana ne'e. Tuir nia, povu baibain sei la halo viajen ba estranjeiru kuandu pasaporte mate, maibé karik diferente ho membru governu, liuliu ba Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, ne'ebé fó sai deklarasaun ne'e. Negósiu Estranjeiru, kona-ba pasaporte ne'e, iha média virál, ida fó sai. Dehan katak pasajeiru, ita-nia maluk sira atu halo viajen ba estranjeiru, bele uza pasaporte mate. Pasaporte mate mós bele uza. Ita halai de'it motór ho kareta ne'e, ita-nia STNK mate, polísia tilang. Pokoknya ita ba luar negeri ne'e. Ida-ne'e, epá, ita la hatene dehan katak ita atu sai oinsá. Iha ne'e, espellu la iha ne'e terus tilang, apalagi STNK mate, surat mate. Polísia tilang, ne'e regras mak ida-ne'e. Agora ne'e liga nasaun ba nasaun. Pasaporte mate ita bele lori halo viajen. Ha'u sente ministra mak kala bele karik. Maibé povu baibain ne'e ha'u sente ta'uk, isin ta'uk. Tanba lakohi atu tahan i deporta iha ema seluk nia rai. Obrigadu. Preokupasaun hanesan hato'o mós husi deputadu Ricardo Batista, ne'ebé konsidera deklarasaun MNEK ne'e la'o solusaun di'ak ida, maibé rezolusaun ne'ebé lori konfuzaun ba sidadaun hotu. Señór Ministra MNEK fó sai relasiona ho pasaporte ne'ebé mate. Iha semana kotuk, média fó sai katak ministra fó hasai statement ida hodi liga ba pasaporte ne'ebé mate. Katak timoroan ne'ebé mak halo viajen ba rai-li'ur, bele uza pasaporte mate, i husi pasaporte mate hodi liga hodi halo komparasaun ba situasaun COVID-19 ne'ebé maka akontese iha tempu liubá. Situasaun rua ke la hanesan. Ida tanba situasaun COVID la'o hela, ne'ebé nasaun hotu-hotu labele halo atividade ruma, atividade esensiál balu, ne'ebé afeta ba trata pasaporte ou pasaporte mate. Maibé señór ministra, kuandu halo komparasaun buat rua ke la hanesan. Señór ministra hakarak responde de'it, hakarak fó sai de'it, hakarak reforsa de'it statement balu ho ba rezolusaun governu ninian kona-ba pasaporte mate tanba la iha livru kaderneta ba pasaporte. Rezolusaun husi governu nian ne'e, ha'u bele dehan rezolusaun ida ne'ebé mak la lori solusaun, mas rezolusaun ne'ebé mak lori konfuzaun. Rezolusaun ida-ne'e hanesan ita hakfodak, ita halo hanesan iluzaun ida. Ita hanoin di'ak liu halo rezolusaun ida para atu taka atu rezolve tiha problema ne'e. No fim, rezolusaun ida la lori solusaun, lori mak problema, lori konfuzaun fali ba ita-nia rai ne'e. Hatún dignidade ita-nia nasaun ida-ne'e ba iha país sira seluk. Ida-ne'e mak ita hatene hodi ita bele dehan katak rezolusaun hamosu konfuzaun, rezolusaun ne'e hanesan iluzaun ida. Ita tuur mehi halo rezolusaun. Governu ne'e hasai rezolusaun barak tebes. Maibé rezolusaun sira-ne'e hotu barak maka hamosu konfuzaun. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo, justifika, daudaun ne'e governu halo inisiativa ida, kria dekretu ida, aprezenta ba Xefe Estadu kona-ba estensaun pasaporte durante tinan ida. No bainhira dekretu ne'e promulga ona husi Xefe Estadu, signifika sidadaun sira ne'ebé pasaporte mate bele hetan karimbu estensaun nian husi Ministru Justisa para bele uza hodi hala'o viajen ba rai-li'ur. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.